Aquí estamos nuevamente en su canal Aprendiendo el universo del conocimiento, aprendiendo, porque usted y yo somos dos. Aprende usted y aprendo yo, pero si se suman de todas las naciones, aprendemos millones aprendiendo. Hemos estado desarrollando una serie que le hemos titulado Sonidos del Cuerpo. ¿Y cuál es el tema de hoy en cuanto a sonidos del cuerpo? Vamos a hablar del eructo. El eructo, el sonido a veces desagradable que solemos hacer involuntariamente en ocasiones, en otras oportunidades puede ser motivado, o sea que si uno quiere hacer un eructo, uno lo hace. A veces sucede de manera involuntaria, pero otras personas gustan de hacer ese sonido que se produce con el eructo. Todo el mundo sabemos que los procesos digestivos, o sea que cuando uno se alimenta, al mismo tiempo ingiere aire, y el aire que uno va tomando cuando come, vamos a decirlo así con palabras sencillas, suele acumularse en el esófago, en el estómago, y en muchas ocasiones ese aire que se ha ido guardando en el proceso digestivo de manera brusca sale con un sonido molesto, suele salir por la boca. Y ese sonido, a eso que se le llama el eructo, a ese sonido que a veces es bastante desagradable. Algunas personas suelen pedir excusa, pedir perdón cuando ese aire sale de manera brusca. Ese aire regularmente es nitrógeno y oxígeno que se acumula. Otras veces, cuando se toma cerveza o refresco gaseoso, de dióxido de carbono, que también produce eructo. El eructo también se produce en los niños cuando lo están amamantando. El proceso de tomar la leche de la madre lo va llenando de aire y luego hay que hacer un procedimiento para sacarle ese aire que el niño acumula y hay que sacarle el eructo. Regularmente las madres lo colocan en el hombro y le soban un poco el abdomen y así logran que el niño bote los gases con a veces un largo sonido y eso logra tranquilizarlo. Otras personas a veces se sienten muy llenas de gases y hacen el eructo de manera voluntaria. Algunos alimentos, algunos medicamentos también producen ese sonido del eructo. En las culturas occidentales, vamos a decir en Europa, se ve como una expresión de mala educación cuando en un proceso sobre una mesa a alguien se le sale un eructo. Regularmente tiene que decir perdón porque no parece un buen síntoma. Sin embargo, en las culturas asiáticas se dice que eructar cuando alguien está compartiendo la mesa no se ve como algo malo, sino como un símbolo de que la comida ha sido muy agradable, para que vean cómo desde el punto de vista cultural algunas culturas critican el eructo, mientras las asiáticas ven eso como, o sea, los chinos, los hindúes, ven eso como un gesto de que la comida estuvo
agradable. En la literatura se conoce, por ejemplo, los consejos en el Quijote, los consejos del Quijote a Sancho Panza, cuando el Quijote le dice a Sancho Panza que debe evitar, cuando él está comiendo, eructar, porque eso en cierta forma es una mala costumbre. Pero la palabra que conoce Sancho es regordar. Y el Quijote le dice, no, regordar no, ya eso está anticuado. La palabra que se usa ahora es eructar. Entonces Sánchez le dice, ya sé, ya yo no voy a tratar de regordar. Y el Quijote le dice, Sancho, te estoy diciendo que la palabra es eructar, no regordar. Y así escucha Sancho los consejos del Quijote, pero le da mucha brega aprender que la palabra correcta es eructar y no regordar. Es decir, es también en la novela de Julio Cortázar, Rayuela. Julio Cortázar habla del eructo, pero usa una hermosa metáfora. Habla del eructo mental, una metáfora que me pareció a mí muy hermosa, a pesar de que el eructo de por sí es en cierta forma desagradable. Entonces ya sabemos cuáles son las causas de cómo a través de la digestión se va guardando aire en el estómago y en el esófago, y cómo ese aire que se va guardando luego sale con un fuerte sonido. Los récords Guinness señalan los eructos más largos que se han producido cercanos a casi un minuto. Inclusive se ha medido el sonido del eructo en decibeles, o sea, los eructos más ruidosos que se han producido también han sido medidos en términos de la potencia del seguro. De todas maneras, yo lo digo, a mí me desagradan escuchar a veces los eructos, pero ¿qué podemos hacer si a veces salen sin uno querer? Esto ha sido otra entrega más de sonidos del cuerpo, esta vez hablando sobre el eructo. Esto ha sido Aprendiendo con Leonel Martínez, aprendiendo el universo del conocimiento. Hasta la próxima, queridos amigos.